Men Bazarbaev Maqset, Qaraózek rayonı, Berdaq máhállesinde jasayman. Bunnan bir jıl aldın subsidiya tiykarında bir inkubator alıp edim. Sol inkubatorda shóje shıǵarıp, ózimniń biznesimdi baslap edim. Házir jaman emes, jaqsı. Ótken jıldıń ózinde 600 den aslam shóje shıǵarıp, dáramat qıldım shańaraǵıma. Bunnan buyaǵında úlken firmalardı ashaman degen niyetim bar. Bul tawıq jeti ǵáziyneniń biri deydi. Jaqsı nárse, mehir berip qarasań, tárbiyalasań, álbette, bunnan jemisi boladı. Qusshılıq bul awılǵa bizneslerdiń eń qolaylı túri bolıp esaplanadı. Álbette, jaslarǵa usınday imkaniyat jaratıp bergeni ushın húrmetli Prezidentimizge raxmet, basshılarımızǵa raxmet. Usınday jaslardı qollap-quwatlap atırıptı.